o le maliu. E ua lagaina le aumatatao, ua sautia u, ua malepe le aulafo, ua taape le aualuma, ua masofa le toasa o le Maota, o le sa sulu i ai le pelu o le toe o le eleele. E ua le mamate le lupe na pesepese i tuamauga o Vaisigano, ae o le mauga foi o Piimafua, seia ona tau maia le ifoifo gagae. E ua vitiia le fatuga o upu, ma e ao ai ona matou faatulou i le faafofoga tapuai a Samoa. E faatulou atu i le faafofoga a lau Afioga i le Ao Mamalu o Samoa, lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. E faatulou foi i le afio a lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa, aemaise lau Kapeneta. E faatulou atu i lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o Faamasino o le Faamasinoga. E faatulou foi i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. Faatulou foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, aemaise o Sui Minisita ma sui usufono uma o le Palemene. Matou te faapai atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, aemaise Faalapotopotoga Tumaoti. E faamuliai ae le faatauvaa se faatulou i le paia o faauluuluga o Ekalesia taitasi i Samoa, tulou, tulou, tulou lava. Mapu ane ia la i faletoa, ae se i tausoa so matou laolao i maota tapuai o Samoa, aua o le tala e fai i le gataifale, e faaee foi o le galu e fati, ae o le muliauma. O ia lava e amata mai i Malaetele seia paia le tauafiafi popogi o le lagoto o le aitufafine na tauilo ai Malo. O le paia lava lea i Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tulou, tulouna lava. Ae matou te faasilasila faaaloalo atu le tuua o le Malo e le Afioga i le Sui Minisita, le sui usufono o le itumalo Gagaifomauga 2, le Afioga ia Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini. Le tuua o le Malo e le Afioga i le Sui Minisita, le sui usufono o le itumalo Gagaifomauga 2, le Afioga ia Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini. O le saolotu ma le oleosai i Tiafau, o le toaiga o upufai o Samoa, o le tuua foi lea o le Malo i le susuga i le Aoao Fesoasoani a le EFKS i Vaitele-uta. Ua taia le iulauniu ma ua taatiu ma matagitogaina le malae i Faletagaloa. Ua gasolosoloao, ua taape papa, ma ua tafea le tauofe. ua lagia malae saili e afio ai le Afioga a Vaele, o le lagia lava lea o maota e fia e afifio ai lo outou toafa o alii. O le usu ia lava lea o le fono i lau fetalaiga Tuumatavai, tainane lau tofa Paia Aua nai Tuala Ese. Le aiga Sa Faese faapea le mamalu i le nofo ituaiga. Ua lagia Faletagaloa e susu ai le Tagaloa, e susu ai ma afio ai alii o le nuu. Ua lagia Faletagaloa e susu ai le Tagaloa susu, e afio ai le alii o le nuu, le toafia o Tulafale ma lo la toalua ma i laua Safune o le malu o Faletagaloa. Le lagia lava lea o Finao seia paia Vaalepu ma Masina Afiafi, aua tupu o le itu ma tootoo o Finao. Ua lagia foi Malaeola ma Gafoaga i le mea e afio ai le afioga ia Tuala ma Sala, tainane le fetalaiga ia Tevaga ma Vaifale, ona ua tuua le Malo e le afioga i le Sui Minisita o le tama taumanava o le aiga Sa Tuala. Ua lagia foi Fuafua ma Fagavā e susu ai alo o le Malietoa, alaalatai le Faletolu ma le Gautaala ma lau fetalaiga Luatua, ona ua tuumalo le afioga i le alii faipule o le suli ia o le suafa Tapu ma le suafa Filoialii. Ua lagia foi Falemusa o le maota e afio ai Tupuola, o le lagia lava lea o maota e fia o le Falegafulu o Sa Somua. E le tugaoa sa i le malumalu ua fai ma oso ou aiga, le punavai sa tau faasua ua avea nei ma Vaitele. E maa o le vai sua eleele, faauluulu mamau pea ia oe, aua e tafia leaga i aso uma, ae fai oe ma ou aiga. E galo le toa, e segia foi le atamai, ae le faoa le nofoa o le amio lelei. Sau ia oe le uso pele ina alu, o lou manogi ma lou sasala e le galo, e sili ai ona ou momoo i ou ivi, ona o ivi e aoga. O le polokalame o le a aveesea mai lona sa mai le fagaena o Sefo Pau i Tafaigata i le itula e 8 o le Aso Tofi, 7 o Aperila 2022, ma ona toe sauniga i le malumalu o lana Ekalesia pele, le EFKS i Vaiteleuta, ma molimoli atu ai lona maota i Vaiteleuta ma Lagomau ai. Na foaina mai e le Alii, ua aveeseina e le Alii, ina faamanuina pea le suafa o le Alii. Sainia lenei faasilasilaga: Reverend Alofa Faumuina Alofa Faumuina, Reverend Enoka Pouniu, Reverend Tusani Afoa, Reverend Iosefatu Patea, Afioga Vaele Poloaiga Pateru ma le Aiga Sa Vaele, Paiaaua Selimo ma le Aiga Sa Paiaaua, Afaese Samoa ma le Aiga Sa Afaese, Tofaeono Lafililo Tupuola Itula, Tupuola Liu Laau Tuioletai, Tuuu Leato Tupuola Taneao, Utaileuo Mamona Ah Ting, Afioga Sala Toafa Sekuini, Uso Matua Fafine, le Tinā Loto Faanoanoa, Tupuola Matimaivasa, Vaele Paiaaua Iona Sekuini, ma le fanau loto faavauvau. Faasalalauga o le maliu. E ua lagaina le aumatatao, ua sautia ū, ua malepe le aulafo, ua taape le aualuma, ua masofa le toasa o le Maota, o le sa sulu i ai le pelu o le toe o le eleele. E ua le mamate le lupe na pesepese i tuamauga o Vaisigano, ae o le mauga foi o Piimafua se i ona tau maia le ifoifo gaga'e. E ua vitiia le fatuga o upu, ma e ao ai ona matou faatulou i le faafofoga tapuai a Samoa. E faatulou atu i le faafofoga a lau Afioga i Le Ao Mamalu o Samoa, lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. E faatulou foi i le afio a lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa, aemaise lau Kapeneta. E faatulou atu i lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o Faamasino o le Faamasinoga. E faatulou foi i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. Faatulou foi i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, aemaise o Sui Minisita ma sui usufono uma o le Palemene. Matou te faapai atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, aemaise Faalapotopotoga Tumaoti. E faamuliai ae le faatauvaa se faatulou i le paia o Faauluuluga o Ekalesia taitasi i Samoa, tulou, tulou, tulou lava. Mapu ane ia la i faletoa, ae se i tausoa so matou laolao i maota tapuai o Samoa, aua o le tala e fai i le gataifale, e fa'i foi o le galu e fati, ae o le muliauma. O ia lava e amata mai i Malaetele seia paia le tauafiafi popogi o le lagoto o le aitufafine na tauilo ai Malo, O le paia lava lea i Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tulou, tulouna lava. Ae matou te faasilasila faaaloalo atu le tuua o le Malo e le Afioga i le Sui Minisita, le sui usufono o le itumalo Gagaifomauga Nu.2, le Afioga ia Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini. Le tuua o le Malo e le Afioga i le Sui Minisita, le sui usufono o le itumalo Gagaifomauga Nu.2, le Afioga ia Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini. O le saolotu ma le oleosai i Tiafau, o le toaiga o upufai o Samoa, o le tuua foi lea o le Malo i le susuga i le Aoao Fesoasoani a le EFKS i Vaitele-uta. Ua taia le iulauniu ma ua taatiu ma matagitogaina le malae i Faletagaloa. Ua gasolosolo ao, ua taape papa, ma ua tafea le tauofe. Ua lagia malaesaili e afio ai le Afioga a Vaele. O le lagia lava lea o maota e fia e afifio ai lo outou toafa o alii. O le usu ia lava lea o le fono i lau fetalaiga Tuumatavai, tainane lau tofa Paiaaua nai Tuala Ese. Le aiga Sa Faese faapea le mamalu i le nofo ituaiga. Ua lagia Faletagaloa e susu ai le Tagaloa, e susu ai ma afio ai alii o le nuu. Ua lagia Faletagaloa e susu ai le Tagaloa susu, e afio ai le alii o le nuu, le toafia o tulafale ma lo la toalua ma i laua Safune o le malu o Faletagaloa. Le lagia lava lea o Finao seia paia Vaalepu ma Masina Afiafi, aua tupu o le itu ma tootoo o Finao. Ua lagia foi Malaeola ma Gafoaga i le mea e afio ai le afioga ia Tuala ma Sala, tainane le fetalaiga ia Tevaga ma Vaifale, ona ua tuua le Malo e le afioga i le Sui Minisita o le tama taumanava o le aiga Sa Tuala. Ua lagia foi Fuafua ma Fagavā e susu ai alo o le Malietoa, alaalatai le Faletolu ma le Gautaala ma lau fetalaiga Luatua, ona ua tuumalo le afioga i le alii faipule, o le suli ia o le suafa Tapu ma le suafa Filoialii. Ua lagia foi Falemusa o le maota e afio ai Tupuola, o le lagia lava lea o maota e fia o le Falegafulu o Sa Somua. E le tugaoa sa i le malumalu ua fai ma oso ou aiga, le punavai sa tau faasua ua avea nei ma Vaitele. E maa o le vai sua eleele, faauluulu mamau pea ia oe, aua e tafia leaga i aso uma, ae fai oe ma ou aiga. E galo le toa esegia foi le atamai, ae le faoa le nofoa o le amio lelei. Sau ia oe le uso pele ina alu, o lou manogi ma lou sasala e le galo, e sili ai ona ou momoo i ou ivi, ona o ivi e aoga. O le polokalame o le a aveesea mai lona sa mai le fagaena o Sefo Pau i Tafaigata i le itula e 8 o le Aso Tofi, 7 o Aperila 2022, mo ona toe sauniga i le malumalu o lana Ekalesia pele, le EFKS i Vaiteleuta, ma molimoli atu ai lona maota i Vaiteleuta ma lago mau ai. Na foaina mai e le Alii, ua aveeseina e le Alii, ina faamanuina pea le suafa o le Alii. Sainia lenei faasilasilaga, Reverend Alofa Faumuina Alofa Faumuina, Reverend Enoka Pouniu, Reverend Tusani Afoa, Reverend Iosefatu Patea, Afioga Vaele Poloaiga Pateru ma le Aiga Sa Vaele, Paiaaua Selimo ma le Aiga Sa Paiaaua, Afaese Samoa ma le Aiga Sa Afaese, Tofaeono Lafililo Tupuola Itula, Tupuola Liu Laau Tuioletai, Tuuu Leato Tupuola Taneao, Utaileuo Mamona Ah Ting, Afioga Sala Toafa Sekuini, Uso Matua Fafine, le Tinā Loto Faanoanoa, Tupuola Matimaivasa, Vaele Paiaaua Iona Sekuini, ma le fanau Loto Faavauvau.